Khoroksa kaijak bwrwino romphремani patimungo tabok satokmung mansinai Nimai Das ni mungwi khoroksa borok, umor 35. Khorsatwi kwlaibo 2020 bisini 30 August salmario Sonaisora amchaio patimung patimani. Patimungni yagulo police thanao mamla rimani romphrenani naijaknai a bwrwi. Biloniani Mohila thanao bono kebengwi mamla rijakmani. Yagulo logi logino Nimaino romkha police rok. Bilonia Mohila thanani OC Swapna Bhowmik sawi khwnarikha Nimaino kebengwi 341, 376M, 325, 506 darani mamla swnamwi chargesheet joma rijakha adaloto. Koktwmao saimankha patimungni salo khetoni philik tongmani jorao sep manwi bwrwino bolongo twlangwi romphrekha Nimai. Aboni yagulo patimungno twiwi a bwrwi joto kok bwsaino nogo phaiwi sawi khwnarikha. Police thanao mamla khlaimani yagulo bwrwino Bilonia sakamnogo twlangwi thangjakha. Aboni yagulo bono GB sakamnogo refer khlaijakmani. Shankarlal দত্ত, বিবাদী নিমাই দাসকে 10 বছরের সশ্রম কারাদণ্ডের আদেশ করেন। ঘটনাটা ছিল গত 30/8/2020 সালে এই বিবাদী নিমাই দাস দক্ষিণ সোনাঝুরি এলাকার সাধনমালা ত্রিপুরাকে তার জমিতে কাজ সেরে আসার পথে বিকাল 5টা 30 মিনিটের সময় তাকে জোরপূর্বক আটক করে, তাকে ধর্ষণ করে। এই ধর্ষণের মামলায় মামলা দেওয়ার পরে মাননীয় আদালতে চার্জশিট দাখিল করেন বিলোনিয়া ওমেন থানার দারোগাবাবু মহিলা স্বপ্না ভৌমিক মহোদয়া। তো আসামি নিমাই দাসের বিপক্ষে টোটাল 14 জন সাক্ষী মাননীয় আদালত গ্রহণ করেন। তো 14 জন সাক্ষীর মধ্যেই নিমাই দাসের দোষ প্রমাণিত হয়। প্রমাণিত হওয়ার পরে অদ্য 30/3/2024 ইং তারিখ মাননীয় আদালত নিমাই দাসকে 10 বছরের সশ্রম কারাদণ্ডের আদেশ ঘোষণা করেন এবং আর্থিক জরিমানা করেন। Tabuk Nimai Das satokmung mansinai hwnwi khwnawi kha helengjak romphrejaknaini nukhungni lukurok. Bureau Report, Kokkhorang.